Teruwan Sarnai. Teruwan Sarnai Hamdurane. Hamdurane me stream anti Hamdurange තාත්තටත් පින් දෙන්න. අනේ කිසිදේවා හොඳයි. Anaya move that set me I lay name in Anaya. එන අපි tempat කරමු ගාථාවන් කියමින් නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්බුද්දස්ස Chitti piso bhagava arahang samma sambuddho vidyacharana sampanno sugato lokavidu anuttaro purisa sammasarati Sattadeva manussanam buddho bhagavati sadhu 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 හැමදෙනාම නමස්කාරය කියන්න පන්සිල් සමාදන් වෙන්න නමෝ Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Buddhang saranang gacchami Buddhang saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Dhammang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Sanghang saranang gacchami Dutiyang pi buddhang saranang gacchami Dutiyampi buddhang saranang gacchami Dutiyang pi dhammang saranang gacchami Dutiyampi dhammang saranang gacchami Dutiyang pi sanghang saranang gacchami Dutiyampi sanghang saranang gacchami Tatiyampi buddhang saranang gacchami Tatiyampi buddhang saranang gacchami Tatiyampi dhammang saranang gacchami Tatiyampi dhammang saranang gacchami Tatiyampi sanghang saranang gacchami Tatiyampi sanghang saranang gacchami Panati pata viremani sikkhapadang samadhiyami Panatipata veramani sikkhapadang samadhiyami Adinna dana viremani sikkhapadang samadhiyami Adinna veramani sikkhapadang samadhiyami Amesu miච්ඡාචාරා viremani sikkhapadang samadhiyami Amesu miච්ඡාචාරා veramani sikkhapadang samadhiyami Musāvādā viremani sikkhapadang samadhiyami Musāvādā veramani sikkhapadang samadhiyami Purāmeraya majjapamādadhānā viremani sikkhapadang
Pamadattana Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. Sadhu, sadhu, sadhu. පිළියෙල කරගත් දාන වස්තුෙහි අත්‍ර කොටස තුන්ලොවක් සනහාලු බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත ප්‍රමාණ බුදු ගුණ උදෙසා පූජා කරමි. පූජාම වේවා. Sadhu, sadhu, sadhu. අද දවසේ විශේෂයෙන්ම ශානි නෝනත් දේශාන් මහත්මයා, Erandi නෝනත් Dushantha මහත්මයා, Sulakshi නෝනත් Indika මහත්මයා ඇතුළු මේ පවුල් වල සියලු දෙනාම ඉතාම ඕනෑකමින් කල් වේලා ඇතුව දිනය වෙන් කරගෙන මහා සංඝ රත්නය උදෙසා දානයක් පූජා කරන්නට අපේක්ෂා කරගත්තේ විශේෂයෙන්ම මීට 3 මාසයකට උඩදී අභාව ප්‍රාප්ත ශ්‍රීමා කදුරුගමුව දයාබර මෑණියන්ව සිහිපත් කරමින් එතුමියට පුණ්‍යානුමෝදනා කරන්න. විශේෂයෙන් නුවන් මහත්මාත්‍යෝපනා නෝනා මහත්මිය ලංකාවට ගිහින් 4 වෙනිදා ඒ කටයුතු වලට සම්බන්ධ වන අතර මේ අපේ මෙහි ඉන්න අය එකතු වෙලා අපිට ඒ සඳහා සම්බන්ධ වෙන්න බැරි නිසා ඉතාම ඕනෑකමින් ලොකු ආසාවකින් මේ පින්කම සිද්ධ කළේ ඒ ශ්‍රීමා කදුරුගමුව මෑණියන් අප ඔබ හැම දිනාටම අම්මා කෙනෙක් වගේ පුදුමාකාර සෙනෙහසකින් කටයුතු කරපු ශ්‍රද්ධාවන්ත ගුණවන්ත ඉතාම ප්‍රියශීලී හැම දිනාටම සෙනෙහස දයාව දක්වපු බොහොම ගුණගරුක මෑණියන් කෙනෙක් හැටියට අපි හැම දිනාගෙම සිත් තුළ සදාකාලික වශයෙන්ම මතකයේ සිටින කෙනෙක් හැටියට තමයි අපි ශ්‍රීමා කදුරුගමුව මෑණියන් සිහිපත් කරගන්නේ. ඉතින් විශේෂයෙන් අද දවසේ සඳහා තමයි නුවන් මහත්මාත්‍යෝපනා නෝනත් ලංකාවට යත් විශේෂයෙන් මේ රටේ ඉන්න අපි හැටියට ශානි නෝනත් දේශාන් මහත්මයා, Erandi නෝනත් Dushantha මහත්මයා, Sulakshi නෝනත් Indika මහත්මයා ඇතුළු ඒ සෑම දෙනාම වගේම අපේ පద్මා නෝන ඇතුළු හැම දෙනාම සහ සම්බන්ධ කරගෙන අද දවසේ මේ බොහෝම ඕනෑකමින් මේ පින්කම සිද්ධ කරන්නට යෙදුනේ. ඉතින් ඒ අතර තමයි හදිසියෙන් නමුත් අපිටත් ලංකාවට වැඩම කරන්නට සිද්ධ වුණේ. ඉතින් මේ ලංකාවට වැඩම කරලා හුඟක් ඒ මාසය පුරාම ගමන් දේවතාවක් අපිට ලංකාවට වඩින්නට සිද්ධ වුණා. ඉතින් ඒ අතරතුර යහට මෙහාට යනකොට ඉතින් ඔය විදිහට විස බීජය යමක් වෙනවා. ඉතින් ඒ අතර අපේ කටයුතු සාර්ථකව කෙරුණා. නමුත් මේ වෙලාවේදී හැම දිනාගෙම යහපත පිණිස අපි සෞඛ්‍ය ආරක්ෂක කටයුතු ටිකක් පිළිවෙලට සිද්ධ කරන්නට ඕන නිසා අද දවසේ මේ විදියට ඔන්ලයින් පූජාව පවත්වමින් පින් අනුමෝදන් කරන්නට බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඉතින් විශේෂයෙන්ම දාණය බොහොම ඕනෑකමින් සූදානම් කරලා සකස් කරලා විහාරස්ථානයට යොමු කරලා මේ වෙලාවේදී බුද්ධ පූජාව පවත්වමින් දානය සහ පිරිකර සංඝ සතුව පූජා කරමින් ඒ දයාබර මෑණියන්ට ශ්‍රීමා කදුරුගමුව මෑණියන්ට පින් අනුමෝදන් කරන්නට 3 මාසයක් සම්පූර්ණ වෙච්ච මේ වෙලාවේදී ප්‍රාර්ථනා කරන්නේ එතුමියට සාංශාරික දුක් වලින් අතර මිදී සසර කවදාවත් ජාති ජරා ව්‍යාධි මරණයන්ගෙන් දුක් පීඩාවන්ටපත් නොවි අමා මහ නිවනින්ම සැනසීම උදා වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාව ඇති කරගෙන තමයි අද දවසේ පින්කම සිද්ධ කරන්නේ. ඒ අතර අප දයාබර පියතුමාණන් සිරිපාලද සිල්වා මහත්මයා සිහිපත් කරමින් දැනට අදට දාන දින 7ක් සම්පූර්ණ දින 10ක් සම්පූර්ණ වෙන මේ වෙලාවේදී ඒ දින 10ක් ගත වෙච්ච අවස්ථාවේදී සිහිපත් කරමින් පින් අනුමෝදන් කරන්නටත් මේ අය බොහෝම සත්පුරුෂව බොහෝම ලෙන්ගතුව බලාපොරොත්තු වෙනවා.
ඒ නිසා විශේෂයෙන්ම ඒ තමන් තුළ තියෙන හිතවත්කම, දයාබරත්වය, දායකත්වය, ශ්‍රද්ධාව පෙරදැඩි කරගෙන තමයි අපි මේ දේවල් සිද්ධ කරන්නේ. බුදුරජාණන් වහන්සේ ගොඩාක් අගය කළේ මේ ඥාතිකමට වඩා තමන් තුළ ඇති කරගන්නා විශ්වාසය. විශ්වාසා පරමා ඥාති. ඒ විශ්වාසය නිසා තමයි බුදුහාමුදුරුව අපට ඥාති කෙනෙක් බවට පත් වෙන්නේ. අපි තුනුරුවන් සරණ ගියාම බුදුරජාණන් වහන්සේ මගේය, ධර්ම රත්නය මගේය, සංඝ රත්නය මගේය කියලා අපි තුනුරුවන් සරණ යන්නේ විශ්වාසයක්. ඒකට ශ්‍රද්ධාව කියලා කියනවා. ඒ විශ්වාසය තමයි අපේ ඥාතිකම කියලා විශ්වාසා පරමා ඥාති කියලා බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කළා. එනිසා මේ ඥාතිකමට වඩා තමන් තුළ ඇතිවන පැහැදීම තුළින්, ශ්‍රද්ධාව තුළින් ඇතිවන ඥාතිකම තමයි උසස්ම ඥාතිකම හැටියට සැලකන්නේ. විශේෂයෙන් අපි විවාහ ජීවිතයකට පවා යන්නේ යම්කිසි විශ්වාසයක් එකිනෙකා කෙරෙහි ඇති කරගෙන. අන්න එහෙම ආකාරයෙන් තමයි අපේ ඥාතිකම් පටන් ගන්න. නිසා බුදුරජාණන් වහන්සේ එහෙම නිකන් වචනයකට කියපු දෙයක් නෙමෙයි. ඒක ලොකු ගැඹුරු අර්ථයකින් කියපු දෙයක්. එනිසා ඒ ශ්‍රීමා කදුරුගමුව මෑණියන්ටත් මේ අය තුළ තියෙන පුදුමාකාර භක්තියක්. ඒ නිසා තමයි ඥාතිකමක් ඇති වෙන්නේ. ඒ නිසා තමයි අද දවසේ තමන්ගේම දෙයක් හැටියට සලකාගෙන මේ කටයුතු සිද්ධ කරන්නේ. ඉතින් විශේෂයෙන් එතුමිය කාලයක් තිස්සේ මේ රටට යමින් විහාරස්ථාන ස්වාමීන් වහන්සේලා බොහොම ළඟින් ඇසුරු කරමින් දරුවන්ට පවා, මුණුබිරියන්ට පවා, මුණුබුරන්ට පවා බොහොම ඕනෑකමින් තුනුරුවන්ගේ ගුණ, ඒ සෙත් ප්‍රාර්ථනා කවි, සිංහල කවි ආදී දේවල් උගන්වමින් පුදුමාකාර සතුටක් එතුමිය ලැබුවා. එතුමිය ජීවිතයේ සම්පූර්ණ ජීවිතයක් ගත කළා. හැමදේම ලැබිය හැකි, ලැබිය යුතු දේවල් අත්විඳින්න බොහොම කුසල සම්පන්න ජීවිතයක් ගත කරන්නට යෙදුණා. එනිසා අපි සතුටු වෙනවා මේ වෙලාවේදී අපි හැමදෙනාම එකතු වෙලා නැවත නැවත පින්කම් කරමින් එතුමියට පින් අනුමෝදන් කරන්නට ලැබිච්ච එක ගැන. එතුමිය රෝගාතුරව සිටින අවස්ථාවන් වල පවා අපි විවිධ ලස්සන පින්කම්, 8 පින්කම්, ඒ වගේම සත්බුදු වන්දනා පින්කම්, ඒ වගේම ආශිර්වාද පින්කම්, චෛත්‍ය පූජාවන්, නොඑක ආකාරයේ පින්කම්, බෝධි පූජාවන් සිද්ධ කරමින් එතුමියට ආශිර්වාද කළා. එතුමිය ඒ සෑම පින්කමක්ම බොහෝම සතුටින් අනුමෝදන් වුණා. එහෙම සතුටින් අනුමෝදන් වෙලා පින්වන්ත ජීවිතයක් ගත කරන අතරේ අවසාන පින්කම හැටියට අපි මහ විශාල කටින පින්කමකුත් සිද්ධ කරන්නට යෙදුණා. ඉතාම හොඳින් වස් ආරාධනාව සිද්ධ කරලා මාස 3ක් පුරාම කැප වෙලා ශ්‍රද්ධාවෙන් බොහෝම ඕනෑකමින් ඒ වස් කාලයේදී වික්ෂූන් වහන්සේලාට සිව්පසයෙන් උපස්ථාන කළා. ඉතින් මේ මෑණියන්ට සිව්පසයෙන් උපස්ථාන කරන අතරේ අපි ප්‍රාර්ථනා කරේ එතුමියට මෙලවත් පරලොවත් සසර ගමන පුරා කවදාවත් ආහාර, බෙහෙත්, නිවාස, වාසස්ථාන, ඇඳුම් පැළඳුම් මෙන්න මේ සිව්පසයේ කියන මූලික අවශ්‍යතා 4 ආහාර, ඇඳුම් පැළඳුම්, බෙහෙත්, ඒ වගේම වාසස්ථාන කියන දේවල් වලින් කිසිම අඩුවක් නැතුව සසර ගමන සුවපත් වේවා කියන අදිෂ්ඨානය ඇති කරගෙන තමයි ඒ වගේ පින්කම් අපි සිද්ධ කරන්නේ. කටින පින්කම වගේම සාංගික දානමය පින්කම වගේම එයතින් බැලුවම අටමහා පින්කම් රාශියක් එතුමිය වෙනුවෙන් සිද්ධ කරන්නට යෙදුණා. ඉතින් මේ විදිහට එතුමියත් ඒ වගේ අහලා සතුටු වෙලා දැකලා තමයි තමන්ගේ net පියාගෙන ඒ අපි හරියට කියන්නේ සුත්තප්ප බුද්ධෝ විය දේව ලෝකං ගච්ඡanti හරියට මෙහි නින්දට ගිහින් අවදි වෙලා බලනකොට දිව්‍ය ලෝකයක ජීවත් වෙනවා වගේලු පින් කරපු අය මරණයටපත් වෙන්නේ කියලා මෙත්තානිසංස සූත්‍රයේදී සඳහන් කරලා තිබෙනවා. තමන්ගේ හිත පිරිසිදු කරගෙන නිතර තුනුරුවන් අදහාගෙන නිතරම මෛත්‍රිය සිතේ පිහිටුවාගෙන දාන සීල භාවනාදී පින්කම් සිද්ධ කරන අය බුදුරජාණන් වහන්සේ දේශනා කරනවා
හරියට නිින්දෙන් අවදි වුණා වගේ දිව්‍ය ලෝකෙ ඉපදෙනවා කියලා. ඒ වගේම තමයි සසර දුක් වලින් එතර වෙලා චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මයන් අවබෝධ කරගෙන උතුම් අමා මහ නිවනින් සැනසෙන්නට ශක්තියක් ලැබෙනවා කියලා. ඉතින් අපිට විශ්වාස කරන්න පුළුවන්, අපිට හොඳට අවබෝධ කරගන්න පුළුවන් එතුමියගේ පුණ්‍යවන්ත ජීවිතය ගැන කල්පනා කරලා බලනකොට ඒ විදියටම අවසාන වශයෙන් මේ සසර ගමන සාර්ථක වුණා කියලා අපිට ඒකාන්ත වශයෙන්ම සතුටටපත් වෙන්න පුළුවන්කම තිබෙනවා. ඉතින් 3 මාසයක් ගත වෙන වෙලාවේ බොහෝ පිරිසක් එකතු වෙලා විහාරස්ථානයට ඇවිදින් මේ පින්කම සිද්ධ කරන්නට බලාපොරොත්තු වුණා. අද දවසේ තිබුණු අපහසුකම් මත ශානි නෝනාගේ ගෙදර එකතු වෙලා විහාරස්ථානයට දානීය සකස් කරලා යොදවලා විශේෂයෙන් අපේ පද්මනෝන මෙහි ඉඳගෙන බුද්ධ පූජාවන් පහන්පත්තු කිරීම හඳුන්පුරුපත්තු කිරීම ආදී සියලු කටයුතු ඉතාම ඕනෑකමින් සිද්ධ කරලා අපි දැන් මේ වෙලාවේ සකස් කරගත්ත දානෙහි අග්‍ර කොටස තුන්ලොවක් සනහාලු බුදුරජාණන් වහන්සේගේ අනන්ත ප්‍රමාණ බුදු ගුණ උදෙසා පූජා කරමු පූජා වේවා කියන අදිස්ථාන ඇති කරගෙන අපි හැමදෙනාම එකට ගාථාවන් කියමින් තුනුරුවන් වන්දනා කරමින් බුද්ධ පූජාව පවත්වමු. නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස නමෝ තස්ස භගවතු අරහතෝ සම්මා සම්බුද්දස්ස ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විද්‍යාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තරෝ පුරිස ධම්ම සාරති සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සංවිත්තිකෝ අකාලිකෝ එහි පස්සිකෝ පනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතම්බෝ විඤ්ඤුහිති ධම්මං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ඥාය පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි අට්ඨ පුරිස පුද්ගලා ඒස භගවතෝ ශාවක සංඝෝ ආහුනේයෝ පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ අනුත්තරං පුඤ්ඤක් කෙත්තං ලෝකස්සාති සංඝං ජීවිතං යාව නිබ්බානං සරණං ගච්ඡාමි වන්දාමි චේතියං සම්බං සබ්බකාලේසු පතිරිතං ශාරීරික ධාතු මහා බෝධි බුද්ධ රූපං සදා යස්ස මූලේ නිසින්නෝව
Sambari Vijayangata Patto Sambanditang Satta Vande Tango Dipadakang Imete Mahabodhi Lokanatena Pujita Ahang Pite Namattami Bodhiraja Namantute Ganesarampadiktena Ikena Tamadang Sina Tilokadipang Sambuddhang Pujayami Samonudang Danda Sambhara Supenahang Sugandhina Pujaye Pujaniyantang Pujabhajanuttamang Vannagandha Gunopetang Etang Kusuma Santating Pujayami Tanda Siripada Sarore Pujeni Buddhang Kusume Venire Punyena Metena Labami Mokkang Uppang Minaya Tatai Dhammi Ayo Tataya Vinasubharam Sugandang Sitalang Kappang Pasanda Madurang Subhang Paniyametang Bhagava Atiganha Tuttama Ativase Tuno Bhante Bojanang Parikapitang Anukampang Upadaya Patiganna Tuttama Adivase Tuno Bhante Sambang Saddhaya Pujitang Anukampang Upadaya Patiganna Tuttama Aine Vacha Chittena Pamadena Maya Katang Achyang Kamami Bhante Puripanya Tathagata Kayena Vacha Chittena Pamadena Maya Katang Achyang Kamami Dhamma Sangittika Akalika Kayena Vacha Chittena Pamadena Maya Katang Achyang Kamami Sangha Supatipanna Anuttara Imina Punya Kammena Mami Bale Samagamu Satang Samagamu Hotu Yave Nibbana Pattiya Akasatta Chevumatta Devanaga Mahiddika Punyantang Anumoditva Chiran Rakkantu Loka Sasanam Akasatta Chevumatta Devanaga Mahiddika Punyantang Anumoditva Chirang Rakkantu Desanang Akasatta Chevumatta Devanaga Mahiddika Punyantang Anumoditva Chirang Rakkantu Mang Paranti Sadhu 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 මේ විදිහට කියන්න තුන් ලෝවාසින්ගේ ආමිස ප්‍රතිපත්ති පූජාවන්
තිස ප්‍රතිපත්ති පූජාවන් පිළිගැනීමෙහි පිළිගැනීමෙහි අග්‍රදක්ෂිනීය වූ දක්ෂිනීය වූ බුදුරජාණන් වහන්සේට වහන්සේට මම නමස්කාර කරමි. නමස්කාර කරමි. මාගේ නමස්කාරය වේවා. මාගේ නමස්කාරය වේවා. අප විසින් ගෞරවයෙන් පිරිසිදුව පිළියෙල කොට පිළිගන්වන ලද මේ පහන්නාලෝකය මේ සුවඳ දුම් පූජාව මේ සුවඳ මල් පූජාව මේ ප්‍රණීත ආහාර දානය මේ සිසිල් පැන් පූජාව සියලු පූජාවෝ එත ශාන්තිය පතා බුදුරජාණන් වහන්සේට බුදු ගුණ සිහි කොට පූජා කරමි. පූජා වේවා. තෙරුවන් ගුණ සුවඳහමා ඔසුවෙන් අපට සෙත වේවා. අපේ ගෙදර අයට මටද ජය සිරි සෙත ලං වේවා. නවග්‍රහ සහ භූත දෝෂ හැම දුරු වී සැප වේවා. ජය බෝරුක මුනි පිටදුන් අපට ජයසේ සත වේවා. සියලු දෙනා එක් රොක් වී කරන මෙපින් මෙත් සිටිනේ නියගිය අප නෑමිතුරන් හැම දෙන පින් ලැබගන්නේ. සාදු සාදු. Now we have offered the first portion of the Dhamma to the Supremely Enlightened Buddha. Today, all of us come together to remember the beloved mother, beloved grandmother, Mrs Shreema Kadurugamuwa, to mark the 3rd month. Together, all the family would like to think of my father who passed away 10 days ago, Mr. Siripala Silva. Especially when someone is no longer with us, as living, we go through lot of difficulties. Sometimes we do not understand how others feel about it, because what we have in our mind is very personal. Some other person can't really understand or see.
There was in a temple one day there were a small monk and a small child, boy. They are very good friends. They play together, they study together, they work together. In the temple, this boy and a small monk always live together. One day, the little monk wake up and found out that boy, Malli, was not around. The little monk started to searching everywhere and couldn't find. And eventually, this little monk found this Malli, the little boy, was sitting behind the pagoda and crying. And asked why. The little boy said, I got the news from my house today. My grandfather passed away. Therefore, it is very sad because he is a very good person, always gives so much to us. Then this little monk felt very sorry for the little boy because they were play together, they stay together, they study together. It is very much like something happened to this little monk as well. So this monk sat next to him and gave a little bit of a warm hug and said, Malli, you know that we going always with Loku Hamduro to lot of funeral places. You have heard a lot of Dhamma talks where Loku Hamduro gives to make people calm and make people relax. So just think of those things and it will make your mind little bit calm and make you feel little bit peaceful. So that happened like that. Few months later, this little boy, Malli, woke up and couldn't find little monk. And then he was searching and searching for everywhere and eventually found this little monk sitting behind the pagoda and crying. So the Malli, the little boy, felt very sorry and went there and sat next to the monk and said, why are you so sad? And the little monk said, I'm so sorry because I heard from my family today my grandmother passed away. She was so kind to me, she gave me a lot of protection, lot of support, lot of love, always there for me. But today I heard that she is no longer there. Then little boy felt very sorry, very sad, and very much like something happened to his own, because they stick together all the time. And said to this monk, you know, you are the one who console me. You are the one who make me comfortable when I had the same hard time. Therefore, please think of what our Loku Hamduru and the Buddha Sadhu and the Dhamma books teach us. The world is like this. One day we all have to go. But what makes it important while we are living, we do our necessary duties, we live a good life, we don't abandon them. So we have been in touch. Therefore, just think of what Loku Hamduru and the Buddha Sadhu says and it will make you peaceful. Then this little Hamduru said, of course, Malli, but the problem is that day it was yours. It was not mine. When it comes to mine, I and anyone feel very, very difficult. So similarly, we found how hard Nuwan Mahatmya especially went through together with all his brothers and sisters
during that time of mother is not feeling well. We understood at least 80-90%, but we did not understood 100% because it was not ours. That is not a bad thing. That is how this human mind works. We have limitations in our experience. But when we experience our own, we couldn't stay. We have to book a flight and go to Sri Lanka and take care of them, look after and attend. Because when we see from our own eyes, that is very different. Therefore, we one day will experience those things. But when we, like my father was not feeling well, lot of good friends came and helped me. They gave a lot of support to feed and give some salines and washing, lifting and changing the nappies and so many support. One of that family lives nearby now is having the same one in their family. One of their auntie mother's sister is in the end of life care, and the hospital sent her back to the home. So my father used the wheelchair and I gave it to that person. Now they are using it for that person. So that family was always saying, we got a little experience by helping you, Hamdro. Now we can attend to our Loku Amma very well. But it is still very hard because she is in great pain. She can't go to sleep. We try to give some medicine, but it's still not working. Life is like that. So we need to really understand and experience that those are very therapeutic. That is what happened to Lord Buddha. Lord Buddha was a young man, very strong, very rich, very comfortable, lavish life. He went to the street and saw an elderly person and realized my ripened youth, strength of body and mind one day will end up like that. An old elderly person, bending, having a walking stick, can't walk really. So he was very moved by seeing that elderly person. And then on second time, he saw a sick person. I'm not sure whether you have gone through being sick. You know, when somebody is not feeling well, unbelievable. It is so hard. They are going through a lot of pain, lot of uncomfortable, can't do many things. So the sick person, sickness, illness, ledavima is not the comfortable thing. And therefore, he thought, the Lord Buddha, before he became Buddha, thought, even though I am fit and well, one day I will be like that, weak, feeble, can't do much things. And on the third occasion, he saw a dead person. Wow. He was so shocked to see that somebody is being carried by another 4 or 6 people on their shoulders. And that person leaving everything behind. For the whole day, whole life, the person is being working very hard to accumulate things, earn things, build things. But now this person is not taking a single thing and walking by the shoulders of the others. Therefore, he thought the Prince Siddhartha thought, this is how the life is. Then finally, on the 4th occasion, he saw a monk. And he did not think twice to choose that path. He entered into that path, understand really the Buddhist teachings, and became fully enlightened. So this is what makes Lord Buddha free from that suffering. Otherwise, we all go back and forth many times in this samsara to that sort of cycle of life. Buddha said,
those who really work hard. You know, if you study very well, you get a good job and you will have a comfortable life. If you do not study, if you are lazy and not having any motivation, then you would not have a good qualification to get a good job. So your life will be difficult. Very much so, what Buddha did, by seeing those things, he worked very hard. 6 years, not even eating something, meditated, contemplated, and practiced very hardly, understand this. And he eventually became very happy because he overcome the suffering that normal people goes through because of old age, because of the illnesses, because of the death and all the suffering. Therefore, it is very much like you. Some people work very hard and earn, then eventually they can put their feet up and enjoy and relax. Whereas those who are lazy and doesn't want to work hard, they have to be in labor, hard work, in suffering for the whole life. So similar, the thing is in the samsara, in the life as well. By seeing our parents, our grandparents, our neighbors, our other human beings, we are in a way very lucky that few months ago, we couldn't even see the coffin, and it was within few hours gone. Therefore, we are very meritoriously blessed that we should have the opportunity to go and do something and come back. Therefore, don't miss the opportunities. When something is available, do your best. That is what you are doing today, bringing everyone together and doing this meritorious activity. No any difficulty, no any challenging things will stop you. Even though you find certain hurdles, difficulties, you still make it. So the children, especially when you want to do something, don't discouraged by any disturbances. If you want to do something for your grandparents, for your parents, always don't postpone it. Do it your level best. That will bring you a lot of good satisfaction. In that sense, especially friends of one Mahatma and Chopana Nona did so many things. Even children participated very faithfully for the beautiful Katina ceremony and other pujas to wish Grandma Shreema Nona all the blessings. She rejoiced. She was so happy. So like she gave a lot of love and affection to you all, she was so lucky to have all the affection and good wishes from you all. So that was fulfilled. That was well done. Therefore, now we will dedicate the dana for the Mahasangha and transfer the merits into her good name. May she rejoice all throughout her life in the samsara and attain supreme bliss of Nibbana. Bearing that in your heart, to dedicate the dana with Tirikara, please say after me, Imang Bhikkhaṃ. Imam Bhikkhaṃ. Bhikkhu Sangassa Dema. Bhikkhu Sangassa Dema. Dutiyanti. Dutiyanti. Imang Bhikkhaṃ. Imam Bhikkhaṃ. Bhikkhu Sangassa Dema. Bhikkhu Sangassa Dema. Hatiyanti. Hatiyampi. Imang Bhikkhaṃ. Imam Bhikkhaṃ. Bhikkhu Sangassa Dema. Bhikkhu Sangassa Dema. Iyala karana lada. Iyala karana lada. Tirikara sahita වූ. Tirikara sahita වූ. මේ දාන වස්තුව. ඒ දාන වස්තුව. බුදුරජාණන් වහන්සේ ප්‍රධාන. බුදුරජාණන් වහන්සේ ප්‍රධාන. මහා සංඝරුවනට. මහා සංඝරුවනට. පූජා කරමි. පූජා කරමි. පූජා වේවා. පූජා වේවා. පූජාම වේවා.
අවස්ථාවේදී පෑන් වාදනය අතට අරගෙන පෑන් වඩලා පින් අනුමෝදන් කරන්න. හැමදෙනාම ගාථාව කියමින් පෑන් වඩන්න. ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. ඉදං මේ ඥාතිනං හෝතු සුඛිතා හොන්තු ඥාතයෝ. යතාවාරි වහා පුරා පරිපූර්ණති සාගරං ඒවමේව ඊතෝ දින්නම් ඒතානං උපකප්පති. ඉච්ඡිතං පච්චිතං තුයිහං කිප්පමේව සමිජ්ජතු. සම්බේ පුරෙන්තු චිත්ත සංකප්පා චන්දෝ පන්න රසෝ යතා මනිජෝති රසෝ යතා. Sadhu, Now we will do a special chanting of blessing to wish you all the good health and protection. Please sit comfortable and we'll do a few minutes of chanting of blessings. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Haraniya matta kusaleena yantam padam abhisamicca. Sato ujuta sujuta suato chaksa mudu anatimani. Santussa kocha subarocha rapsarocha alauka utti santindriyocha nibakocha appagammo kulesu ananugindo. Letchworth samacare kinciyena vinyu pare upavadeyam. Sukhino vake minontu sabbe satta bhavantu sukhitatta. Yeke chipana bhutanti kasava tavarava anavasesa. Digavaye mahantava mandimarasta kanukatula. Dittavaeva andittaye chadure vasanti avidure. Bhutava sambhave siva sabbe satta bhavantu sukhitatta. Naparo parang nikumbeta nati manyeta kantati lankanti. Vyarosana patiga sanya nyanya manyasya dukkha micceya. Mata yataniyang puntang ayusayeka punta manurakke. Evaṁ pi sambhavūtesu mana sambhavaye aparimanam mettaṁ ca sambhalokasmiन् mana sambhavaye aparimanam uddhaṁ adoca tiriyaṁ ca asambhavaṁ averaṁ pattaṁ. Tikkancaraṁ nisinno vāsayāno vāyāvatasya vigatamito. Etaṁ sapiñña dittesya brahmanevaṁ vihāraṁ nidamāhu. Dittiñca anupagamma sīlavādassanena sampanno. Kāmesu vinayidam nahi jātu abba seyyam punareti. Etena vacca vajjena samseyo sambhada. Etena vacca vajjena sabbarogo vinassatu. Etena vacca vajjena
Hotu te jaya mangalang siriditi matite jo jaya siddhi mahiddi Mahagunang aparimita punyadikarassa sambhantaraya Nivarana samantasya bhagavato arahato Samma sambuddhassa gattingsa mahapurisa lakkananubhavena Asityanum vyanjana lakkananubhavena Antuntara satamangala Lakkananubhavena Chammannaransyanubhavena Ketumalanubhavena Dasaparamithanubhavena Dasa upaparamithanubhavena Dasa paramatta paramithanubhavena Sila samadhi panyanubhavena Buddhanubhavena Dhammanubhavena Sanghanubhavena Tejanubhavena Idyanubhavena Balanubhavena Neyya Dhammanubhavena Chaturādhīti sahasra dhammaskandhanubhavena Pitakattayanubhavena Vinasāvakanubhavena Sabbe Thero sabbe te bhaya Sabbe te antaraya Sabbe te upaddava Sabbe te dunnimitta Sabbe te avamangala vinassantu Ayu vaddako dana vaddako Siri vaddako yasa vaddako Bala vaddako vanna vaddako Sukha vaddako hotu sabbada dukkha roga bhaya vera Sota sabbe upaddava Anekantaraya pi vinassantu ca tejasa Jaya siddhi dhanam labham satti bhagyam sukangalam siriyayucha vannocha bhokam virvicha yattva sattvasacha ayucha jiva siddhi bhavantu te sammitiyo vivajjantu samgaruko vinastatu Māte bhavakvantarayo Sukhi dīgāyo bhavatu sabba mangalam Gakkantu sabba devata Sabba buddharupavena Sabba dasadasotti bhavanti Bhavatu sabba mangalam Gakkantu sabba devata Sabba dhammanubhavena Sadasotti bhavanti Bhavatu sabba mangalam Gakkantu sabba Sanghanubhavena Sadasotti bhavantu te Nakkatte yakka bhutanam papagga nivarana Sassanubhavena hantu te sangupaddhave Devo vasatu kalena sassa sampatti tuca Pito bhavatu lokoca Raja bhavatu amito හැම දිනාටම තෙරුවන් සරණයි. එහෙමනම් තෙරුවන් සරණයි හම්බුනේ. තෙරුවන් සරණයි. හොඳයි. තෙරුවන් සරණයි.